Mo phai da le tong hasi do naisingwi. Lele jakha phaima balukha. Lesi ya bole tang sogo drop. Ang khe lejak khna se tongo nono. Oh, lesi ang tang phai drop. Happy Valentine Day. Nimo khum dang kumni buya lama hachal hin phai ang hin nai ni. O tong re bwthak re. Tong re. O ko yang to na ko. Ang nono hamjagwi se mo khum ri phai bole rang kwrwi phano. Nwng musi hamjak, nwng musi hamjak yang mo khum na haya. Uff, man kwpal hamya. Bigra nogo achaimani. Mo buini le Valentine Day hinwi ayang uyang paro thalai nang khai mo bike bai simi tong tongmani. Agi rang puisa kwrwi phuru khai bwrwi tongo, tabuk khai rang puisa tong phuru khai bwrwi kwrwi. Mo. O mwnai bwthakla. Tam sadara. Biyang aswk phung phung khe thang phai. Nini chwla thani da Valentine Day ni gift nai phai. Tam chwla chuluk ro gift jak. Hingkai tamno jolijak tong ba. Chwla bo kwrwi hingkai. Hingkai hingde ta ang bai par berai ne Valentine Day ni din tini ba. Tamno berai tong aswk borok bai no thai. Pa ang aswk da chwla sitra bura wngkha. Hei, tam je phai phuru simi kok kok se phone mang phone mang nai tongkha, tam Valentine Day rok berai nai muchung da. Berai liwan ta, boi di ber khing khing di berai ba, sari go berai liyan ta. Te buphuru berai nani, o nwng dakha sari swngjak ya kho. Boi khe Valentine Day rok hwnkhe gift rok rwlai phu. Tamo gift paijak tongnani, gift already paijak, sari berai phuru rwwan ta gift ba. Gift paijak swngkhe tang rwphai khe tabuk, do sari guri rwphai rwphai nai ta. Nuk man nwng mankha bwla, sari go manano. Thokai rogo sai thokai sido. Thokai khe tongri, nwng sari mankha nwng bwla. Do nai ta. Do ko himdi tho berai nang gai, salo thang tokhoba berai ne nwng sari nwng gift mankha nwng bwla himdi. Ko ani mo headphone naithok ba thang tong de. Bur paisi asa mare. O mo miya nini yari phima se mare, non kho nini chwla tam phikhe ba mare. Boroni mare miya khumtwi hemani sida sitra se bo bo sen nutwi he sidu khumbo kohoi kheye ang jolwi khita ka heke ma khana naiye. Tu mare nwng ate sila rok bai de hamjak tong, ate sila rok no nangya, koto phai koto thang ate sila rok no kak siri de kak hamjak ate sila rok no. Ate no mare amo kak na hin tong tino thaka ang kak siri sinai. Tamo rwdi mare tabuk ba koto phai koto thango chwla rok ba, chwla rok no biyal se kwrwi bile. Ate no mare chwla biyal kwrwi abono no thang tinggai kak siri sinai. Kak rwdi ang khe nwng twi hingkha sa hamjak ya tei chwla rok bai. Wngla kun pusi gift phaiya. A khumbo bo phai po kohoi nai se. Bo besen ni bo hasuk besen ni bo. Bui ba tei bisi rok no gift phai khe hingkha ba boron dam dam. A khumbo so bo so kwcham khe twi hiyo sitra khai. Ang tei chwla rok no da hamjak tong kak rwdi go tei chwla rok no. Kak se no ya tak kak sinai call khaiya ko. Kak rwdi mare, nwng tei hingkhe tei bwswk kak wng khai. Mare sal thangkha nogo thala sinani. Ako himdi hingkhe mare, orkho nogo borok hwn himdi na khe. Are, thala sina. Are mare. Ba, ang aswk chwla sitra wngkhe bo, naini gra na. Tei bwtwi le, ba, ang bo. Ba, ang aswk sitra hinda, o, ma nang sinai mo, tei gri khe ro. Fit fat nung tung le, tei tamo se, ba. Ang aswk, naikhe hinwi, hin tong kha. Mo, nai ma nai nai. Thing no le.